Yo, khali yo, don atum yo, chedamlo yo. Oi, dampo ma? Khali lo, ning oi pari lo de. Mane dak ke APHLC side de mati. Se dam-e jume de, BJP gari. Damlo ma kali? Dampo ma? To, dampo. Damlo yo. Khali, khali, video. Yo, khali yo, don atum yo de. Don. Langmili pen ke BJP aphan kabidai dun yo. Ne, nangkabidai dun de. Dam-e jume ha, dam meeting along pu. Agari angse parking ono. Yo, don atum nangtha yo. Khali, khali yo. Isi neli birta pachini kangtung lahenlo. Karbi Anglong arat aphan lapen ke mainly BJP non ruling bom council dobom atum aphan de kepachini alam de lapu henlo. Pini Langmili ahavar gari nangtoi ateng pute along tin all Karbi Anglong laso ateng si gari ketoi pute Hojai, Lanka, Nagaon pensi kevang sai de. Lapu pulote isi pen abang ke pini lake birta kimi lo lake. Birta kimi alam te lapu henlo. Alam ke Karbi Anglong pen ke meeting masi dun abang masi ave BJP meeting ke. Inglong arat atum ke. Pulote halabangso gari nangtoi rat ke. Monit nangkangthum aphan lok pulote Karbi Anglong ana gari ke-ong. Pulote Karbi Anglong gari ke chok. Chethap si agari si kejun iri. Amo traveler hum dala ta Nagaon pen nangtoi pu ke. Pi apotlo angtang man kehang re. Lake birta kimi lake pini lake Karbi Anglong arat chini. Pi apotlo pute halai keche aso atum si angtang man kevang Nagaon, Hojai, Lanka pensi kevang. Ihum along si banghini bangkethom nangchethap. Pute la meeting along monit kechepa-ong aphan Karbi Anglong monit dun abang ave-ong si angtang man kevang amonit si kevang lake. Labangso alam abang ke chini pame nangji Karbi Anglong arat lapen ke non team Karbi Anglong atum labang matha pame nangji, lason akam abang klem thap klem pu nangji. Neli labang ke pini labangso alam, labangso media ho a-through pensi nangpachini dun iklo. Ta, chorolo.